Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, Manq mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Miqtsaq khoertav daef ngae, shaqzanq jeq keuvle tawrler taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu garkawv mae. Aqjox-aer ghae-awr nae yaqkhav lar ta. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma. Nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqjaw minav-aer, nawmaf naeq-aer dawqja tiqkhaeq tiqkhaer khaeq taef-aer jacawq ma. Mirnan yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Pyurshuir taf-aer poeqdzaeq-eu jeq aqjeq-a. Gaq-eu jeq mae. Gaq-eu jeq maqjav nar, pyurshuir armyavni jav khawf, tiqjeq-iq maqpoeq-a. Pyurshuir maqjav khawf, aqcawq-anr daeftsaq daefcanr nya-awr, ghoer ghoer gaq gaq-aer tiqghaq tirghaq yawzeu baw-eu lafkhoer, tiqghaq tirghaq-anr taqhuiq taqmanr naeq-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq, tsawrmyanr muiq-eu jeq-aq, smrmuiq smrbaw navmaqtser poeq-eu mae. Tsawrmyanr muiq-eu jeq hawr-eu gaq-eu jeq arpoeq khavdzaeq mae. Tsawrmyanr muiq-awr gaq-eu jeq byan-awr, aqcawq-anr cawba nya ngaeqghae dan teq nya-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer khawf nuikhanr shir-awr nuima tsaq-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Pyurshuir jav-eu jeq, smrmuiq smrbaw baw-eu jeq, huiqdzaeq mae laer maqaer-a. Pyurshuir jav mirnae cawqcawq nya-eu myavpyawq navmaer pyur-eu maqngeur-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq byan-awr cawqcawq nya-eu, tiqghaq tirghaq cawdaeq cawtov mrnaeq nya-eu baqdanae gaq-eu jeq huiq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu, Miqyaer khoertav Miqyaer huiq-eu ghaq mae. Aerkhawf, aqyawf aqjeq mirnae mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof-aer shiqshaq jir pi-awr daefle-eu nga laer aernar, aqyawf gaq-eu jeq huiq-eu baqdanae mae. Aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq-awr, aqyawf ghoer-eu gaq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr bisiq bimawr-awr, aqyawf-anr tsawrhaqzaq ghoer nya gaqnya larni, Yeqsur ghoer-eu gaq-eu gar mrle-euq mae. Teumirnae, Yeqsur gaq-eu jeq tsawrhaqzaq siqnya lar-awr, tsawrhaqzaq Yeqsur-anr gaqnya mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq pyurshuir pi-awr oe-euq maqngeur-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr nuisar of nuisar ya-eu jeq kakhof-awr, saflar daef-eu jeq bifnaeq-eu laer pi-awr daefle-euq mae. Teumirnae, gaq-eu jeq-aq, smrmuiq muiq-eu navmaqtser muiqdzaeq huiqdzaeq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu garkawv tiqkhaeq dzawgeuf ma. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta. Ghoernya gaqnya-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu mae. Muiq-awr shawr-eu mae. Dawrcoeni ghae-eu mae. Jan-eu nuima anr-eu mae. Yawmuiq jeq mr-eu mae. Heulof-aer mrnya janrnya-awr, heulof-aer daefnya jawrnya-eu tsawrhaq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq tsawrhaq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni, tsawrhaq tiqdeuq-anr aqyawf siqnya-eu lof-aer yawbae ngae nae tserdov taq-euq mae. Teumirnae, aqyawf nae tserdov taq-euq tsawrhaq-euq khoertav aqyuif bigeuf-eu laer, Miqyaer Yeqsur-anr tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw tsawrkhav khavlar-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta laer aernar, ghoernya gaqnya-eu mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 34 hawr-eu 35 lafkhoer aer-eu, Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer, ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bif-eu ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae, nawmaf gaq-eu jeq-anr aqcawq yamawr ngae, ngaq-euq zaqlanr nga laer tsawrhaq dawqtawvluf yasiq taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Teubaqdanae, gaq-eu jeq, ghoer-eu jeq, dawqtawvluf navmaqtser huiqdzaeq muiqdzaeq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Ngar yawr gaq-eu zaqdeuq-or, maeqboeq taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharsar kharngaeq khartmr-euq yawqjeq navluf dawqtawvluf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Maeqboeq taef-aer gaq-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Gaq-eu jeq nuima maqaer, laf toeqkeuv mrkeuv sharkeuv-eu jeq maqaer, byacaevni bimawr lar-awq. Mrdov laf-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur lof-aer byacaevni gaq-eu jeq bimawr-awq. Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mirnae yaqkhav geufle-awr, gaq-eu jeq byacaevni mrmawr mrdov laf-euq mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer aer nar, aqyawf-euq zir damq-awr aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Yeqsur gaq-eu jeq aqdui-anr byacaevni bisiq bimawr naeqlaf-eu lof-aer durni, aqdui khawf ghoer-eu gaq-eu jeq byacaevni yabi siq yabi mawr-awr, yamr yashar dovlaf-euq mae. Maeqboeq taef-aer gaq-eu jeq maqya bipyeuf-a. Heulof-aer mrmawr mrdov laf-eu jeq-aq, saflar paw tsawrkhav khav-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Saflar paw tsawrkhav khav-eu tsawrhaq aqjox-aer yapyeuf ta laer aernar, nuinanq nuiyu anr-eu mae. Aqcawq-anr gaqnya-eu, ghoernya-eu, tsaqler joeler-eu, aqcawq-euq gharduq saqdan mawf mrdan naeq mawf-eu nuima anr-eu mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 3 khawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, caw pyaer pyaer pyaer-aer nuima huiqhuiq-aer tiqjeq-iq taqmr. Nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, yawqha-euq ghawrmawr gaq-eu navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq taqmanr naeq-awr gaqdzae-awq. Yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer taq sharnoeq. Yawqha-anr taf-eu jeq sharnoeq-eu navmaqtser, aqcawq-anr taf-eu jeq sharnoeq-awq. Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu khawf, Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr maqtaq huiqni, tsawrhaqzaq-euq gharduq yaqkhav geuf-eu mae. Miqyaer-euq aryaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer, aqyawf-anr of-eu geur-eu yawqjeq navluf, Miqyaer maeqshi laevtaq yurtaq ya-awr, tsawrhaq-anr gaq-eu mirnae tsawrhaqzaq-euq gharduq yaqkhav geufle-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, tsawrkhav aqda deuq-or, tsawrmawq tsawrkhav deuq-euq lafov jawr-awq. Nawmaf yawqghaq navluf tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yaqkhav lof-aer nuima nanqyuni anr-awr taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq-anr maqgeuf mawf-a. Lavcoeq-eu mae. Aerkhawf, nuinanq nuiyu taq-eu deuq-anr-aq, guiqlanq yawdzanr bif-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq yawr huiq-eu baoq uqmov nuima nanqyuni anr-awr jawr-awq. Aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer nawmaf-anr taqhuiq taqmanr naeqlaf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta laer aernar, yamuiq yashawr yatsaq yadawr mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer aer-eu, khaqmiq sheuq-eu jawqlaf ni ghae-eu yawqjeq navluf khawr-eu aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu heudeuq-euq garkawv nawmaf yawkaq ja-eu taef-aer khawf taqja. Kalizaq deuq-aq, garkawv teudeuq-anr tiqpawf-iq ja-eu maqtsaq-a. Jawqlaf ni ghae-eu dawq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu dawq hawr-eu caeflaef kanir gha-eu dawq, dawq heudeuq-anr nawmaf tiqpawf-iq taqngaeq taqtmr. Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu dawq hawr-eu yawtsaq yawdawr dawq, yawmuiq yawshawr dawq, aqcawq-anr ghaq bif-eu dawq heudeuq taef-aer nawmaf ngaeq-awq tmr-awq. Maqtsaq maqdawr-eu dawq, aqcawq sanqtif bitif-eu dawq, heulof-aer ghae-eu dawq tiqdawq-iq taqngaeq taqtmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, jawqlaf ni ghae-eu tsawrhaq khawr-eu aqcawq-euq myawq-anr maerjuir juir-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Kali khawr-eu Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer maqya urler-a. 1 Beqtuvluv yawhuiq 2 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngar yawr gaq-eu cawqdeuq-or, nawmaf aqcawq-euq mirkhanq-anr daqyan geufluf mae. Khoermirnae, saflar-anr deuvcae caeluf-eu shiqshaq jir-euq nuikhanr byaerdzae yaf-awq laer, ngar nawmaf-anr shar-eu ma. Nawmaf Lorkif-yaq deuq-euq maeqshi yawmuiq yawjaq jeq mrmr-aer daef-awq. Aqyawfmaf nawmaf-anr ja bu ja doe-awr iqbax taqlar-euq khawf, nawmaf yawmuiq jeq mrmr-aer daefluf gar, aqyawfmaf yamawr-eu mirnae Miqyaer yarkhaq darler ngae nan, aqyawfmaf aqyawf-anr jaceuq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta laer aernar, dawrcoeni daef-awr, dawrcoeni ngaeq-awr, dawrcoeni ghae-eu mae. Smrkhoeq smrghaeq taqghae, tsawrganr taqganr jaq, jaqmyawf maershuir taqshuir jaq, nawmaf sarjax yif ma laer maqnoeq caev-euq gar, ngaq-euq tsawrmyanr uqmov sarjax taqjaq. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma laer Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrhaq-euq maeqshi yawlaeq jeq maqya mrni yawkhav khav-aer laejae-awq. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khav-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta laer aernar, jan-eu nuima anr-eu mae. Heqbyaer yawhuiq 11 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, jan-eu nuima anr-eu baqdanae noeqtmq-eu deuq-anr aqdir ya taef-a laer siqduq-eu mae. Teu uqtaf, aqdui maqya mawr-euq deuq khawf aqdir jawr mae jav mae laer siqduq-eu ma. Aqdui jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqjanr nya, maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sharler-eu tsawrhaq, Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq-anr Miqyaer guiqlanq bif mae laer khawf yajan-eu mae. Jan-eu tiqjeq-aq, aryaer huiqdui dui mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 6 yawnyir 20 hawr-eu 21 lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu nuighaq maqbaq-a. Miqyaer-euq sarjax-anr povpov lavlav-aer khawf maqnoeq-a. Zifdan ni nuijan if-eu mae. Nuijan if-eu baqdanae ghaqkhav lar-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Aqbyaqhaq jan-eu-aq, Miqyaer-aq, sarjax khardzaq taq-eu lof-aer mrbyan nya mae laer zifdan ni jan-eu mae. Khoermirnae, Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer bi hageuf-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer hageuf-eu mae laer aer-eu dawq heudawq-aq, Aqbyaqhaq-euq gharduq taef-aer aertaq-euq maqngeur-a. Aqdui-euq gharduq khawf ngeur mae. Sanqpaq Yeqsur shir-euq gar bi ghofdaef lar-euq Miqyaer-anr aqdui jan nar, aqdui-anr khawf yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-awr hageuf naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur kamq shir-euq aqdui nae mrbanq mrmur-euq yawlaeq yawca, aqdui nae mrlaeq mrca-euq yawlaeq yawca, lafbur lavshawr naeq-eu laer kamq shirdan naeqlaf-eu mae. Aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflarni aqyawf ghofdaef lar-eu mae. Yeqsur shir-euq khawf ghofdaef lar-euq baqdanae, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan nar, aqdui nae mrbanq lavbanq-euq yawlaeq yawca dawqtawvluf-anr tsiqshawr naeqlaf-euq mae. Teumirnae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr hageuf-awr yawtsaq yawdawr laer sawr naeq-eu lof-aer, aqdui aqyawf-anr ghoe-awr jan-eu deuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer sawr naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur-euq shiq baqdanae aqdui muiqlar sawrlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-eu tsawrhaq aqjox-aer ghae ta laer aernar, yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 6 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, ghaqbyaev maqbyaev ni yawmuiq jeq mr kar-eu. Aqdui nuima maqcawv nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq taef-a. Khoermirnae, kharyaef lar ngae, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Jan-eu lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu deuq-anr, aqcawq-anr navmaqtser jan-eu deuq-euq gharduq yawmuiq jeq mrnaeq kar-eu. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, khoergar durni, nawmaf nae mr-euq yawmuiq jeq-anr aqcawq mawr-awr, mq khoertav jawr-eu nawmaf-euq Aqda-anr jaceuq ni, aqcawq maeqshi nawmaf-euq yawshaef yawkhav-aer bibya-awq. Aqduimaf dawqtawvluf jan-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, tsawrkhav khavlar taef-a. Aqdui khawf, Yeqsur Kali byan-eu lof-aer byanlar ngae keuvni, aqyawf janrnaeq laf luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aqjeq-eu garkawv yagaq te noeqtaq ma lor. Guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-euq garkawv mae. Aqdui guiqlanq saflar paw tsawrkhav aqjox-aer yakhavlar ta. Pyurshuir nae yakhavlar-eu maqngeur-a. Pyurshuir povpov-aer smrmuiq muiq-awr daef-eu gar saflar paw tsawrkhav khavlar-eu laer aer-eu maqngeur-a. Gaq-eu jeq yabi huiqlar-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr dawq yawshuif tiqdawq bifnaeq nya. Nawmaf yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq gaq-eu nuima anr-awq. Gaq-eu jeq baqdanae aqcawq nawmaf-anr ngaq-euq zaqlanr nga laer siqnya lar taef-a laer aernaeq-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq deuq-aq, aqsur ghaq maqkaq, gaq-eu jeq ya'anr mae. Gaq-eu jeq huiqlarni Miqyaer-euq zaq aqdir pyeuf-eu mae. Gaq-eu jeq huiqlar nar, Miqyaer-euq zaq aqdir pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuinanq nuiyu ya'anr mae. Yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha naeq-aer jawr-eu Kalizaq deuq yawkaq yagaq mae. Smr jeq tiqjeq, yamuiq yashawr mae. Nawq-euq dawqpae jawr-eu, nawq-euq dawqpae jav-eu yawjawf jeq-anr maqya mr-a. Oeq jeq tiqjeq, dawrcoeni yaghae mae. Miqyaer sarjax yif-eu lof-aer sarjax ya yif mae. Sarjax ya yif-eu jeq-aq, smrkhoeq taqkhoeq, tsawrganr taqganr jaq, taqmyawf taqshuir jaq, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, yawmuiq jeq mr-eu laejae laejae mr-awq. Ngaq jeq tiqjeq, jan-eu nuima ya'anr-eu mae. Jan-eu nuima anr nar, aqdir yaya mae laer janduq taq-eu lof-aer, aryamq keuvlar ngae yaya mae. Jan-eu mirnae yaya mae. Jan-eu jeq-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, jan-eu lafkhoer mr-awr shar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqdui khawf, jan-eu lafkhoer daef nar, jawr nar, jan-eu lof-aer yaya taef-a. Kof jeq tiqjeq, yawmuiq jeq yamr mae. Ghaqbyaev maqbyaev nar, aryamq keuvlar ngae yayaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Mirtsaq heu shiqdui dui-ir-awr, aqyawf-euq tsawrhaq deuqlarni, Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr, mirtsaq tsawrhaqzaq muiqlarni, naqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir, Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr iryawq maeqhu ir-awr, narngae gawrngae maqaer, mrngae sharngae maqaer, cawqjeq lavduq gar yamr ngae, jeq-anr yatanq puq khawf-ir. Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-euq gharduq guiqya deuq mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq Miqyaer nae biftaq-eu gardeuq, tsawrhaqzaq deuq meuqnar hageuf mirnae, lafyaq khoertav kamq shir-a, Yeqsur-anr shir-a. Iqbaxzaq gharduq yoerler-eu shuiqpyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Yeqsur keukanr baf-awr maeqhu ir yawq lar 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 lar. Mirtsaq tsawrhaqzaq maqlar ni, ghaqbaq jeq-anr yatanq puq khawf-ir. Sanqpaq Yeqsur keukanr baf-awr, Yeqsur-euq gharduq guiqya deuq mae. Nar ngae gawr ngae maqaer, mr ngae shar ngae maqaer, Yeqsur gharduq gar yamr ngae, aqyawf cawba laf taef-a. Aqpoeq